Khuazaram kip ummi dawtmi nulepa unau hna nan dam cio hna maw? Lengcung tlang china lunglawm in kan i don hna. August ni 23 zanlei thawngchimnak cu kan ṭhan cang lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Mandalay Yatanapung University ah CDM a tuahmi siasem ah minung panga hna cu tlaih an tong. Saw khuachung ah chungkhar minung paruk hna cu an thah hna i an thilri a lakpiaktu hna cu YDF Saw an si tiah tualchung hriamtlai phu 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 ruk hna nih cun an thanh. Yangkung ah sac kuttang thawngbawi tel in minung paruk an kah thah hna timi kong le a dangdang ram chung i a cangmi thawngthar pawl ka rak chim lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Mandalay Yatanapung University ah CDM a tuahmi siasiam ah minung panga hna cu tlaih an tong. Mandalay Yatanapung University in CDM siasiam ah minung panga hna cu sac ralhrang pawl nih khenhmi Professor Dr. Tin Myo Tuza le Daw Ci Ci Mun hna nih ralhrang hna cu au in an tlaihter hna tiah August ni 22 ni ah Khatit Media nih cun a langhter. Hi an tlaihmi minung panga hna hi Article 505 in case siam in taza an cuai hna i Sicong Yin ah hrem an tong tiah theih a si. Yatanapung University i Professor Ṭhing hi hramhram in sac nih uknak an lak ruangah CDM a rak tuah caah Dr. Timu Tuza hi sianginn i professor ah sac nih an khenh tharmi a si. Yatanapung University i rian a rak ṭuanmi siasiamah cheukhat hna cu tlaihkhih an ton lengmang ruangah a himnak hmun ah an hli an zaam hna tiah theih a si. Saw khuachung ah chungkhar paruk hna thah in an thilri a lakpiaktu cu YDF Saw an si tiah tualchung hriamtlai phu ṭangṭi hna nih cun cathanh an chuah. Saw khuachung i dalan fimtawlnak tiin tlang a tar i ngakchia tal in minung paruk a that i a thilri pawl a fialtu hna hi YDF Saw an si tiah tualchung hriamtlai phu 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 ruk hna nih cun August ni 22 ni ah fehternak cathanh an chuah. YDF Saw hna nih cun biahalnak le thawngfiang hlatnak zeihmanh um loin inn chungah cun an kai hnawh hna i bawlung puai a zoh cuahmahmi U Khip Mawng Lin le a chungkhar hna cu an kah hna hi a si. Kahnak ahcun minung paruk an thi i minung pahnih hliam an tuar. A thimi hna chungah hin kum 13 lawng a si rihmi mino te pakhat aa tel ve i sang chung i bawlung chuih a rak zoh vemi pakhat zong aa tel ve tiah theih a si. Cuti an khahthahnak kong ahcun chungkhar thilri a simi sui, phaisa, mawṭaw pahnih, phone le a dang thilri pawl zong an lak hna i an kalpi tiah an cathanh chungah cun an langhter chih. Cuti thil a tuahmi hna nih cun nan tuah ning nan ṭuan nan tuah ning in ṭuanvo nan lak lai tiah ṭangṭi phu phu ruk hna nih cun an cathanh chungah cun an langhter chih. Cu cathanh a chuahtu ṭangṭi phu phu ruk hna cu Saw peng mipi vengtu ralkap phu a simi LSR PDF, Saw PDF, The Youth Force, Saw and Chohthu le KTU region hna le Korea Phan Zaw miphun hna an si. Yangkung ramṭhen Twinte peng ah August ni 22 zanlei sang ah khuabawi le inn zauktu bawi hna an rak i citmi mawṭaw cu kah a ton caah minung paruk an thi tiah thawng theih a si. A thimi hna hi Jiphiukhung khuate i khuabawi pa U Khin Nguyen, inn zauktu bawi a simi U E Min, U Win Zaw, U Tan Hthe mawṭaw mongtu a simi Bubu le cycle in a rami pakhat hna an si. Tunte peng Htwe Auk zung ah meeting an tuah i an lawi lei ah Tawantaw khuate pawng an phak ah kanmah phu hna nih kan kah i an thih hi a si tiah tualchung hriamtlai phu a simi Data Myupia Pyocia phu i rian ngeitu nih cun Myanmar Now ah a chim. Hi tiin kah an tonnak a ruang hi hramhram in uknak lak a duh lo ruang i duhlonak a langhter mi hna cu kawl in tlaihter, mipi inn pawl hna cu hrenhpiak, sac a domi pawl hna i an min an umnak hmunhma ti bantuk hna cu sac sinah thawng a pe lengmangtu an si caah kan thah hna hi a si tiah ṭuanvo ngeitu tualchung hriamtlai phu pakhat nih cun a chim. Tuhrawng cu Kawlram chung hmunkip ah khuauk bawi, innzauk bawi pawl thah an tong lengmang caah humhimnak lakpiak dingin timhlamhnak an ngei tiah sac chimphuannak nawlngeitu Zaw Min Htun nih cun a chim. Sagaing ramṭhen kahdohnak ah sac ralkap minung 16 an thi, PDF minung pali an nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Kembulu peng Hmawṭaw khua in sac ralkap le Pyisawṭhi phu pawl hna an rak chuah lei ah Suibu Battalion Sikṭhi hna nih drone in bomb an puah hnawh hna caah Pyisawṭhi minung pathum hliam an pu tiah theih a si. Cu pinah Yebalu khua pawngah sac ralkap Pyisawṭhi ṭangṭi phufonh hna cu tualchung hriamtlai phu hna nih an kah hna caah sac ralhrang lei in minung pahra an thi tiah theih a si. Cu kahdohnak ahcun PDF minung pahnih hliamhma an pu. Sac ralkap le Pyisawṭhi phu pawl hna cu Yebulu khua ahcun lut in mipi inn pawl hna an khangh tiah runvennak phu i rianngeitu pakhat nih cun theihternak a tuah. Sagaing ramṭhen Indo peng ah August ni 20 ni in Indo Chotawng lampi cu sac ralkap minung 50 hrawng cu KIA, PDF le Pahkhah ṭangṭi phu fonh hna nih zinglei suimilam 8 in le zanlei suimilam 2 karlak ah hin vui tiang kahdohnak an tuah hna. Sac ralkap lei in minung paruk an thi. KIA ralkap pakhat, PDF ralkap pakhat, Pahkhah ralkap pahnih hna an nunnak a liam ve tiah Indo Revolution Force IR nih cun theihternak cathanh an chuah. Karen ramkulh chung kahdohnak ah sac ralkap minung pathum an thi. PDF ralkap minung pakhat a nunnak a liam. Karen ramkulh Myawaddy aw le motor lampi cungah nizan August ni 22 ni ah khan kahdohnak a chuak i cu kahdohnak ahcun sac ralkap minung pathum an thi. PDF minung pakhat a nunnak a liam ve tiah Cobra Kawllam nih cun cathanh an chuah. Myawaddy Awle lampi cungah hin humhimnak kan lak i sac ralkap Ṭamah le se le nih August ni 22 zinglei suimilam 9 hrawng hrawng in hin i thawk in zanlei suimilam 5 tiang hrawng hi kahdohnak a chuak. Kan hmunhma chu a kan tim. Miakpi hriamnam ngan le hriamnam hme he a kan kah. Sac ralkap minung pathum an thi. Hliamhma a tuarmi hi an tam tiah Cobra Kawlam nih cun an langhter chih. Cu kahdohnak ahcun Cobra Kawlam i ralkap pakhat hliam a pu nain a hliamhma tu cu fak tuk a si lo tiah Cobra Kawlam nih cun an cathanh chungah cun an langhter chih. Kankaw peng thlanglei ah hin rallam sialtu sac ralkap 60 hrawng cu CDF KKG Battalion 6, CDF Zotung, Naka Nginawng We PDF, WDF, Na Phata le PDF Kankaw ṭangṭi tualchung hriamtlai phu fonh hna nih hin August ni 22 ni ah Xiaopin khua le Lei lung Sohpin khua le Lungchung khua pawng hna ah hin kahdohnak an tuah tiah theih a si. Kahdohnak cu zinglei suimilam 8 hrawng ah aa thawk i suimilam 1 tluk hrawng a rau. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap lei in minung pahnih an thi. Tial chung hriamtlai phu phu fat lei in hliam a tuarmi an um tiah theih a si. Sac ralkap hna nih khuami caw cawli hna cu an kah piak hna. Xiaoping khua i mipi inn inn thum zong an khangh piak hna. Sac ralkap pawl nih Xiaoping khua i nu nu hna cu an tlaih hna i Xiaoping khua le Phiangkhua karlak hlei an tanh lio ah ralphaw caah an hman hna i an thlah ṭhan hna tiah CDF KKG nih cun an cathanh chungah cun an langhter chih. Tawngdukung le Mandalay hna ah sac ralkap leitang a simi minung pali hna cu kah thah an tong. Tawngdukung i USDP party a simi sac ralkap a ṭanh taktakmi Ku Tin Aung le Ku Tin Aung cu tuzing August 23 zinglei suimilam 8 le a cheu hrawng ah khan lakphakti dawr in a lawi lei ah min theih lomi hriamtlai phu hna nih meithal in vui thum an kah caah a hmun ah a thi colh tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Mandalay lam lam sawm thumnak le lam 50 le lam sarih aa tonnak hmun Great Mandalay Hospital pawngah nuva hna cu kahthah an tong i an hmun ahcun an pahnih ningin an thi colh. Mah a thimi minung pahnih hna hi zei ruangah dah an thah hna ti cu fiang in kan thei lo tiah Mandalay Kingtho Aphoih sin in cun theih a si. Patingci peng Laikung khuate zongah sipin hmu pakhat a simi U Aung Caw U Aung Caw San zong cu cycle pakhat in hriamtlai minung pahnih hna nih a ṭang i an kah caah a hmun ah a thi colh ve tiah theih a si. Sac ralhrang pawl nih mei in an khangh caah Kanbalu peng Hniangkung khua cu an khua ningin a ciam dih. Sagaing ramṭhen Kanbalu peng Hniangkung khua cu sac ralkap pawl nih August ni 22 zanlei suimilam 4 hrawng ah khan mei in an khangh caah an khua ningin a ciam dih tiah tualchung mi hna nih cun Yangkung Khatit media an chim. Sac ralhrang pawl rallam hna cu August ni 22 zinglei suimilam 10 hrawng ah hin khuachung hna ahcun meithal puah pah in an luh caah mipi mipi pawl hna cu an zaam dih. Hi bantukin mipi pawl hna hi an khangh ruangah hin zanlei suimilam 4 hrawng ah cun mipi inn pawl hna cu a zapi in a ciam dih tiah theih a si. Ralhrang pawl hna cu zeihmanh kahdohnak um loin khuachung ah hin meithal puah thluahmah bu in an rak lut. Hi bantukin an rak luh ruangah hin tualchungmi cheukhat hna cu kan nunnak himnak ding caah kan zaam cio. Khuachung i ummi mipi pawl hna a thimi an um le um lo zong kan thei lo. Khuachung ah hin an hren khanhmi hna an um men lai tiah zumh a si nain mah zong cu fiang in kan thei rih lo. Kan khua tu cu an khua a ning in an khangh dih tiah tualchungmi pakhat nih cun a chim. Kanbalu peng ah hin sac ralhrang pawl nih hin mei in an khangh ruangah hin atu tiang ah hin khua ka sawm thum reng lo a kang cang i nifatin in ralhrang pawl nih hin mei in an khangh ruangah tualchung mi pawl hna cu nikhat hnu nikhat in ralzaam an tam chin lengmang i ral a zaammi zat zong hi fiang in le fiang in theih khawh a si lo. Kahdohnak a fah ruangah Myawaddy peng Tungṭheihkuai a simi Myawaddy Awle motor lampi cu tuzing August le ni 23 zing zongah ralhrang pawl nih cunglei in vanlawng in bomb an thlak ṭhan tiah theih a si. Kachin ramkulh Myawaddy peng Kawtiu le ramchung a simi Myawaddy Awle motor lampi cung a simi Tungṭheihkuai hna tuzing August ni 23 zinglei suimilam 10 hrawngah ralhrang pawl nih cunglei in vanlawng in bomb an rak thlak ṭhan tiah Shiṭan Tari Yimis sin in cun theih a si. Sac ralhrang pawl hna nih hin Czech vanlawng pali in hin Myawaddy Kawkareih motor lampi cung hi rak lut in an rak kah hi a si tiah Kawkareih chungtel hriamtlai phu hna sin in cun theih a si. Kawlram hmunkip in 2022 August ni 22 ni ni nikhat chung lawng kahdohnak ah hin ralhrang lei in minung 48 an thi. Tualchung hriamtlai phu lei in minung panga an nunnak a liam tiah Yangkung Khatit Media nih cun August ni 23 ni ah a langhter. Sac ralhrang lei a thimi hna hi Sagaing ramṭhen chung Ṭhican in minung 10, Kayin ramkulh chungin minung pathum, Sagaing ramṭhen chung Indo in minung paruk, Yangkung ramṭhen Twente in minung paruk, Sagaing ramṭhen Kata in minung 47, Sagaing ramṭhen Pale in minung pakhat, Sagaing ramṭhen Chong-u in minung pali, Sagaing ramṭhen Minmu in minung pakhat hna an si i an zapi fonh in hin minung 48 an si. Mipi vengtu ralkap lei in ram le miphun caah a nunnak a liammi hna hi Kachin ramkulh chung in minung pakhat, Sagaing ramṭhen chung Indo in minung pali an si. Hi cazin hi Yangkung Khatit Media nih tualchung hriamtlai phu hna i an cathanh hna i cu i cherhchan in a khawmh suatmi a si i a taktak ahhin hi nak hin a tam deuh kho a si i a tlawm deuh kho zong a si tiah a langhter chih. Kan thawng chimnak cu mah vial ka ngol rih lai. A dih dong tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Lengcung tlang channel page si. Facebook page lawng si loin YouTube zong kan neih caah kan YouTube te zongah rak kan leng ve dingin kan i nawl. Lengcung tlang channel dirkami tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run in chum tuah lai. Cungzing nu aw, kan dirpi law, kan hruai ṭhan law. Tleng khat ṭhu vanva bang khin nuam thla. Taimai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tlin te tik cun e, kan kir ṭhan lai.